An Feirste againn anseo an Droichead na an pobail is smó agus is ilcinnealaí a thógáil. Is mis a tara gibne agus is buanasteoir an Droichead mé. Tá mé freagracht as na cuasaí léithúil a bhainisteoir anseo an Droichead. So thosaigh muid amach trotha bliain ó shin le nimre ach anois tá bhfad níos mó seirbhísí ar fáil againn anseo an Droichead agus a bhfad níos mó tacaíach de na pháistí agus na tealaí. Tá cumann obair bhála againn anseo, tá cuireann lé againn, tá cumann iarscoile againn, tá neart seirbhísí ar fáil den phobail. Is me sé Bíonn Gaeilge, is me sin áfaiceach forbartha gró anseo an Droichead. So imagine sin tháinig scafte se ón chultaán an Idir Béal Feirste grúpa pensionary atá buan siad le chéile uair sa chatting. So tí siad a géirí cuirte chóirteáine agus i géirí Gaeil go dé anam déine, so thug me thart ar cham cuirtead agus lóir me leafa faoi starna hagaíocht agus ahamúd. Thosaigh an ad seo gan rudidir Béal seo agus inis le curveh fiche bliain, Tá scafte mór den phobail ag teachtaiste gach lá, tháinig muid ar maidin na pháistí beaga, chuid acu nach bhfuil acu siúil inis agus iad ag fólam Gaeilge an dóid nádra le Gaeilge ólam. Tá sé deas a bheith ag cléile daoine ar sin cumáid, Tá muid gcónaí garcar pháistí ága ag teacht faois na dáisian seo, tá sé deas daoine íosta eiceil cumáid. Is me sé fanil na com agus is ifig ag forbartha Gaeilge mé in an Droichead. In sa larionaid chuirmuid léir mór seirbhísí ar fáil tríomh na Gaeilge. Tá seirbhís cuireann leanaí anseo agus bíonn cuireann lé an áirithe lé, tá chans ganmh idirthe san de pháistí tá nGael scoil anseo agus commáile sin seirbhísí tacaíachta don na pháistí atá ag Johnny a god idirthe tríomh na Gaeilge. Commáile sin tá cinneal clár seacaithe Gaeilge a gin Bíonn Foras. Is me sé éta tá méid fólam Gaeilge ar feadh 5 bliain anois. Rinn méid cinniú teacht An Droichead mar thula mé faoi na rangana agus is féidir leat do éileáil agus scrúdú eile a dhéanamh anseo. Tá muid a gcónaí a géirí a chur le fólam sacu agus a gcónaí a géirí chur le taithí sacu ar an Gaeilge. An rud is mó atá muid déanamh anseo ná tógáil pobail. Go páirsan de bhí sé ionta dúsa duine tá ag tógáil cleanne le Gaeilge agus i ggéirí spás go deocail lum maradal tríomh na Gaeilge agus an Gaeilge a bheith nádartha. Tá muid ionta buíocha as an tacaíocht do bhaimiid ar Foras na Gaeilge. Ní thucail linn na seirbhísí a chur fáil anseo an Droichead gan sin.